Bienvenidos y bienvenidas. Otra vez estamos aquí, después de tiempo estamos subiendo contenido. Y hoy en este video vamos a aprender algunos aspectos muy importantes que te ayudarán a aprender quechua de manera más rápida, más fácil, más sencilla. No vas a tener mucha dificultad al aprender el quechua. En este video vamos a aprender un poco de los posesivos. Recordarles que los posesivos son un elemento muy fundamental que se utiliza en el quechua de manera frecuente. En pantalla podemos observar la Y. La Y es un elemento muy importante, pues en el caso del quechua se traduce al castellano como mi. Por ejemplo, cuando nosotros representamos aquí con el color morado, mamá, taita, guayque, pana, fíjese, luego viene tura, ñaña, guagua, ususi. ¿Ya? En este caso serían términos que son primitivos o no son derivados, son raíces: mama, taita, guayje, pana, tura, ñaña, guava, ususi. Pero cuando vamos al otro lado, donde está el cuadro con letras azules, encontramos lo siguiente. Fíjese, encontramos a mama, que le aumentamos la y al final. Fíjense, mamay, que vendría a ser mi mamá. Tai tai, fíjense, el acento también es al final. Tai tai, mi papá. Guay kei, mi hermano. Panay, panay viene a ser mi hermana. Luego tenemos más expresiones. En este caso, mira, turay, mi hermano. Ñañay, mi hermana. Guaguay, mi hijo o hija. En muchos casos se utiliza eso, más que todo a veces lo dicen al hijo, pues guaguay. Y luego ususi, mi hija. Entonces fíjense, la Y es un elemento importante que nos ayuda a entender los posesivos, pero en este caso en primera persona, pues para decir mi papá, mi mamá, mi hermano, mi hermana, mi tío, mi tía, y así podemos seguir. Y recuerden que también en este video hemos avanzado un poco de algunos miembros de la familia que va a ser muy importante. Por ejemplo, mamá, taita, papá, guayje, hermano, pana, hermana, tura, que viene a ser hermano de varón, digo de mujer a varón, ñaña, hermana de mujer a mujer, guagua, hijo, y ususi, hija. Con todo esto terminamos este primer video donde estamos avanzando los posesivos.